Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizni biz qırımtatar tilinde alıp baracaqmız ve ana Vatanımız olğan işğal etilgen Qırımda yüz bergen bu afta devamında ve keçken aftanıñ da tatil künleri devamında yüz bergen deşetli adiselerni muzakere etmege, analiz yapmağa ve biraz böyle hazm etmege tırışmaqtamız. Men hatırlatam, biz canlı yayında çalışamız, ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, bizlerge canlı şekilde telefon açmağa Viber vastası ile imkânıñız bar, 0 67 63 46 130, ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr.tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Malüm olğanı kibi, üçünci, dörtünci sentâbr künleri işğalciler qırımtatarlarınıñ, yani semetdeşlerimizniñ evine tintüvnen basıp kirdi. Neticede, üçünci, dörtünci sentâbr künleri beş vatandaşımıznı belli olmağan istiqametke alıp kettiler. Olar sırasında Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman Celâl da bar. Ve o kün, o kün, dörtünci sentâbr künü FSB binası yanında onlarca qırımtatarlar semetdeşlerimizniñ qayda olğanını aytmaları içün işğalcilerniñ böyle talaplarnen çıqışta bulunğan ediler, soqaqlarğa çıqtılar, FSB binası yanında bulundılar ve dörtünci sentâbr künü 58 vatandaşımıznı böyle sanki dersin yerli bu maska rejimini bozğanları sebebinden tutıp memuriy protokollar tizdiler ve bugün işğal etilgen Qırımdan alınğan haberlerge köre, endi bir semetdeşimiz, hususan Milliy Meclis azası İbraim bey Çigirtmağa üküm bu protokol boyunca qarar çıqarılğan, oña 5000 para cezası qararını çıqardılar. Laf etkenimiz diger Bu protokollar boyunca keçken semetdeşlerimizniñ mahkemeleri nevbetteki künlerde ötkerilecek eken. Biz bu vaziyetni taqip etemiz. Aynen Nariman ağa Celâl, Asan, Aziz Ahtemovlar qardaşlarınıñ vaziyetini ve diger endi on beş gecege mahküm etilgen Eldar Odamanov ve Şevket Üseinov vatandaşlarımıznıñ vaziyetini taqip etkenimiz kibi. Dünyanıñ reaktsiyası, elbette ki, endi bar. Bizim liderlerimiz bu mesele etrafında çoq faaliyetler şimdi alıp bara, bunı körmektemiz. Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kuleba ise bugün Ukraina Yuqarı Şurasında çıqışnen bulundı ve işğal etilgen Qırımda yapılğan yañı repressiyalar dalğası ile böyle sözler seslendirdi. Degenine köre, Rusiyeniñ Qırım platformasına olğan böyle bir emotsional reaktsiyası onıñ mağlübiyetiniñ isbatıdır. Keliñiz, Dmitriy Kulebanıñ tsitatasını beraberlikte diñleyik. Такі емоційні дії Росії підтверджують моральну поразку Москви. А кількість учасників Кримської платформи поразку її дипломатії. Уперше у нас є реальний механізм, який веде до деокупації півострова. Учасники платформи ухвалили декларацію, в якій зафіксували не лише тверду позицію щодо невизнання спроби анексії Криму, але готовність разом з Україною займатися його деокупацією, у тому числі шляхом посилення санкційного тиску на Росію. Aqiqaten de endi bir çoq Ukraina siyasetçileri, eñ başta Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyniñ aytqanına köre, işğal etilgen Qırımda yüz bergen bu yañı repressiyalar dalğası muvafaqiyetli şekilde ötkerilgen Qırım platformasınıñ inauguratsion sammiti ile bağlıdır ve Rusiye böyle bir şekilde bizim semetdeşlerimizde intiqamını ala, dep ayttı Ukraina prezidenti ve bir çoq diger bizim siyasetçilerimiz. Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov ise tünevin temsiliy organımıznıñ adından özüniñ Feysbuk saifesinde Qırım platformasınıñ iştirakçilerine ve Ukraina prezidentine muracaatta bulundı. Degenine köre, tezden yüz bergen bu deşetli vaziyet sebebinden Qırım platforması konsultatsiyalarnı başlamalı. Vade etkenimiz kibi, Refat ağa Çubarov, Milliy Meclis reisimiz bizle şimdi canlı bağda, biz onen yüz bergen adiselerni analiz yapmağa tırışacaqmız. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Selâm aleyküm. Refat ağa, Qırım platformasınıñ iştirakçilerinden endi bir de bir reaktsiya barmı siziñ yayınlağan bu muracaatıñızdan soñra? Angi bir reaktsiyanı şimdi beklemek kerek bizge? Buyurıñız. Şimdi siz de söylediñiz bunı, bu break devamında çoq devletler tarafından bu olğan basqınlara narazılıq kösterildi ve ayrı devletlerin ükümetleri ya da bakanlıqları. İşte Qırımdaki olğan oradaki olaylara narazılıq köstereler. Men şimdi bu bütün böyle narazılıq köstergen devletlerni şimdi böyle bir sıranen hatırlamağa olmam. Elbet, biz olarnı epsini bir cedvele alayıq. Burada İngiltere, burada Amerika Qoşma Devletleri, burada Türkiye var, burada Çeh, Çehiya var, burada bu Baltik ülkeleri var, olar denediler, Poloniya var ve daa digerleri. Şimdi biz bu Qırımtatar Milliy Meclis adından seslendirgen beyanatta bu Qırım platformasını birleştiren ya da Qırım platformasına qatılğan ülkeler birlikte olıp böyle bir narazılıq köstersinler Rusiyege qarşı. İşte biz onı oña çağırdıq. Amma bugüne böyle bir toplantı elbette keçirilmedi ve da yaqın zamanlarda olmacağına körüne. Ne sebepten? Çünki Qırım platforması ötkerildiği daa arada eki afta tek oldı. Bu çoq taze bir qurulğan ya qurulayatqan, daa qurulayatqan bir böyle bir teşkilâtta oşağan böyle bir organdır. Ve orada da böyle çeşit türlü sebeplerden protsedurlar, seslenmek içün protsedurlar da qabul etilmedi. Men bugün Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq Ukrainada Avropa Konseyin, Yevropeyskiy Sovetniñ temsilcisinen körüştim, Büyükelçi Mati Mati Maasikas, ve onnen bu meselelerni baş-başa terence ve açıqtan qonuştıq. Elbette, Qırım platformasınıñ etrafındaki olğan ülkeler kelecekte böyle Qırımda olğan vaqialarğa tezce seslenmek içün şimdi yollarını qurmağa başlacaqlar. Söylemeye bu söylediğimi oña ketirem ki, Rusiye Federasyonu yapqan bu cinayetlerine Batı ülkeler kene de tezce cevapnı bermege azır olmağan kibi körüne ve bu meselelerni biz bugün qonuştıq. Refat ağa, men bilem ki, ve yayınlarımızda men şahsen buna bir çoq kereler şaat oldım, siz şahsen Milliy Meclis reisi olaraq bazı bir böyle, eger ki toplaşuvlar olsa Milliy Meclis azaları arasında işğal etilgen Qırımnen bağ olsa ve ilâhre, ve bazı böyle bir malümatlarnı aytmaysıñız, istemegeniñiz içün degil, semetdeşlerimizni telükesizlikke, telükege atmağa, aytmağa istemegeniñiz içün, saqınğanıñız içün bazı bir şeylerni böyle aytmamağa tırışmaqtasıñız. Mına Qırım platforması ötkerilgeni vaqıt böyle Rusiyeniñ reaktsiyası Qırımğa ve hususan siziñ birinci muaviniñizge olacağını bekley ediñizmi? Elbette, ruslar bunı boş bıraqmacağını biz o vaqıtları bunı añlar edik ve kendi aramızda da böyle laflar, qonuşmalar olmuştı. Amma kene de şimdi siz söyleysiñiz ki, men bazı cevaplarda her bir şeyni açıqlamayım. Amma burada bunı söyleyebilirim ki, Qırımdan kelgen arqadaşlar bunı çoq yahşı añlay ediler ve añlaylar şimdi de. Qırımdan gelmemege Qırım platformasına mülkün degil edi. Qırımdan gelmesi çoq önemli ve Rusiye de bunı çoq yahşı añladı ve evelden tek qırımtatarlarnı degil de, ülkelerni böyle Moskova qorqutmağa tırıştı. Ayrı-ayrı devletleri qorqutmaya tırıştı ve demişti, eger siz Kiyevge barıp Qırım platformasına qatılsañız, o vaqıt biz Rusiye Federasyonu olaraq sizleri dost sırasından çıqaracaq ve sizleri bizim topraq bütünligimize qarşı olğanıñızı kibi körecek deyip, devletlerge böyle erteden şantaj yapmıştılar. Elbette, qırımtatarlarına keldiği vaqıt. O vaqıt bu başlarına böyle bir ağırlıqlar kelecegi, bu bilingen bir şey edi. Amma gene de söylemege isteyim, Qırımdan kelmemege mümkün degil edi, çünki Qırım platforması qırımtatarlarsız iç ötkerilmeycek bir böyle bir olaydır. Ve qırımtatarlar orada körümli şekilde iştirak ettiler. Nariman bey de orada iştirak etti, bilesiñiz, ve bazı tedbirlerde Ukraina Cumhurbaşqanınen beraberlikte bu tedbirlerde Qırım temsilcisi olaraq iştirak etti. Yani qırımtatarlarnıñ Qırım platformasında olğan mevcudiyeti bu sammitni daa da yüksek seviyege köterdi dep aytmağa mümkün ve aynen bu sebepten Rusiyeniñ böyle isterikasını ve açuvlı reaktsiyasını meydanğa ketirdi. Bu söylediğiniz çok doğru, çünki şimdi bile düşünñiz, siz düşünñiz ya da teleseyircilerimiz düşünsinler, şimdi Qırım platforması ötkerildiği vaqıt orada bir qırımtatarı olmasa edi, ya da orada Qırımdan kelen kişiler olmasalar ediler, hepisi Qırımnı azat etmesine qonuşacaq ediler ya da neden qonuşacaq ediler, kimler içün qonuşacaq ediler, kimler olarğa orada iyi canlıq verecek edi. Qırım platformasını böyle yüksek şekilde ötkermesi içün çoq insanlar iştirak ettiler, sağ olsunlar. Orada Ukraina Dış iş bakanlığı var, orada bizim milletvekillerimiz var, Ukraina parlamentosı var, Ukraina Cumhurbaşqanı var, çoq kişileri söylemeye mümkün, sağ olsunlar. Amma Mustafa ağamızın orada bu yapqan çıqışuvı olmasa edi, bu platformanıñ böyle bir dadı, qoqusı olğanı kibi çıqmaycaq edi. Orada Qırımtatar Milliy Meclisiniñ delegasyonı 15 kişilik olmasa edi, qırımtatarlar orada olmaycaq edi ve digerleri kendilerini istediği kibi qalabilir ediler. Eger sen kendiniñ serbestliği içün davranmasañ, sen bu serbestlikke küreş olğan meydanda olmasañ, digerleri neden seniñ serbestligiñe o qadar çoq zorlanacaqlar? Yoq. O sebepten bizler bu Qırımnıñ keleceğinen bağlı olğan meydanlarda olmağa mecburmız ve olacaq. Şimdi Qırım platforması çoq böyle muvafaqiyetli bir şekilde ötkerilgeni ve qırımtatarlarnıñ küçlü bir şekilde taqdim etilgeni Rusiyege kerçekten büyük te büyük böyle bir darbe oldı dep aytmağa mümkün. Bu darbege dayanalmağan Rusiye acısını qırımtatarlardan, tamır halqtan ve bizim vatanperver evlâtlarımızdan çıqara, ne yazıq ki, bugün ve Nariman Celâl ve tutaqlanğan diger bizim mabüslerimiz, şimdiki endi siyasiy mabüslerimiz bunıñ canlı isbatıdır. Yani şimdi nevbetteki areket ve top, dep aytmağa mümkün, Qırım platforması tarafında, yani mındaki biz, bizim tarafımızda. Yani, Refat ağa, siziñ fikiriñizce, Rusiyeniñ bu darbesine biz nasıl darbe yapa bilemiz şimdi? Şimdi bu Rusiyeniñ patlacağı biraz evelce, patlacağı degenim, açıluvda böyle patlacağı evelce biraz duyula edi. Platformasına daa bir ay qalğanı, hatırlaysıñız, birinci iyün Ukraina Ukrainada tamır içün qanun kirsetti. Bu qabul bu qanun qabul etmesinden önce Rusiyeniñ parlamentosı mahsus böyle bir beyanat qabul etmişti ve Avropadaki bütün uluslararası teşkilâtlarğa böyle işte böyle qanun qabul etmesin deyip beyanat qabul etmişti ve Ukraina Rusiyeniñ prezidenti Putin eki-üç kere kendi çıqışlarında bu Ukrainadaki tamırlı milletlerin qanunı Rusiyege ya da Ukrainanıñ kendisine kelişmediğini añlatmağa tırıştı. Söylemeye istedim, Rusiyeniñ rehberleri işte Qırımda bütün bu Qırımnıñ keleceği tamırlı milletlernen bağlı olğanları olğanlarını ve bu qanun qabul etilmesinden Qırımnıñ ruslardan azat etilecegi yaqınlaşacağını Ukraina siyasetçilerden ziyade bunı böyle duydular, sezdiler de ve o vaqıtten başladılar işte qırımtatarlarğa yeni basqınlar başlamağa. Siz şimdi dediñiz ve Qırım platformasından soñ ebet devam ettiler. Şimdi bunı böyle söylemeye kerek. Elbette, Nariman Celâl, Aziz Ahtemov ve Asan Ahtemov, şimdi bu üç soydaşlarımızı Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini ve genç eki bu temiz böyle namuslı olğan soydaşlarımızı, buları şimdi böyle bir sözden uydurğan böyle bir cinayet işine eklediler, bağladılar, mahsus yaptılar ve şimdi 12 seneden 15 sene içeri bıraqmasına böyle mahkeme alıp baracaqlar. Elbette, şimdi biz bütün dünyanı bu soydaşlarımızı ve tek üç kişini degil, orada 120-den ziyade hapiste olğan ya da içeride qapalı olğan kişilerimiz var. İşte, baqıñız, bunı söylediğimden birisi biraz böyle böyle bir canı maña ağırmasın da, şimdi Nariman Celâl ve bu eki genç arqadaşlarımız Aziz ve Asan içeriye bıraqıldığı sebebinden dünyanı yeniden uyandırıp, bütün oradaki hapiste olğan kişilerimizge azat etmege bizler davranıyıq. Ne, ne, ne zaman beceririk, nasıl beceririk ve nasıl basamaqlarnen kiterik, şimdi bunı hepsini böyle söylemesi ve mümkün de degil, çalışmalarımız kösterir, dünyanıñ durumu kösterir, Rusiyedeki durum da bunı kösterir. Yani aqiqat öyle, ne yazıq ki. Mına daa şunı soracaq edim, fikiriñiz meraqlı men içün, Refat ağa, mına malüm olğanı kibi, temsiliy organımıznı qanunsızca özüniñ territoriyasında Rusiye 2016 senesi yasaqlağan edi. Yani Rusiyeniñ Nariman ağa Celâlnı tutması içün 2021 senesine qadar böyle özüniñ qanunlarına esaslanaraq sözde manaçığı bar edi dep aytmağa mümkün, çünki Nariman ağa iç bir vaqıt Milliy Mecliske ait olğanını gizlemegen, siyasiy ve jurnalistik faaliyetini devam ettirgen, Qırımda adaletsizliklerni dünyağa bağırğan insanlar sırasında edi. Eger ki siz mına siyasiy, ki zaten dünya endi Nariman ağanı ve digerlerini siyasiy mabüs olaraq tanıy, siyasiy dava olğanını bile, eger ki siz siyasiy ceetten zaten insannı apishanege taşlaysıñız, nege kerek uydurmağa bu diversiyaymış, gazoprovodmış, şeymiş, buymış, zaten olmaycaq böyle, nege kerek davalarnı uydurmağa fikiriñizce? Bunı añlatması çoq zor degil, qolay añlatması. Baqıñız, birinciden, şimdi biz çoq qonuştıq, birinciden, şimdi bu Qırım platforması içün Rusiye endi qaytarmağa başladı ve men bunı Kiyevde açıqladığım vaqıt dedim ki, şimdi, dedim, em yaqın olğan ve qollarında silâhsız ve oların, oların bu işğal etilgen topraqta olğan qırımtatarlarğa birinci zarar ketirmege başladı. Amma, dedim, emin oluñız, yarın bir kün ayrı-ayrı ülkelerin hükümetlerine de qarşı Rusiye tarafından böyle qarşılıq başlana bilir. Deycegimiz birincisi bu Qırım platforma içün. Ekincisi, Qırımtatar Milliy Meclisini daa çoq qaralamaq içün, daa çoq bulaştırmaq içün ve dünyağa qırımtatarlarnı ve olarnıñ bu temsil etken organını terroristik böyle bir organ köstermek içün Rusiye Federasyonu 2016 senesi bu kendi mahkemesinen Qırımtatar Milliy Meclisini ekstremist teşkilât olaraq ilân etti de ve faaliyetimizi Qırımda em Rusiyeniñ kendisinde yasaqladı. Ve bilesiñiz, bir seneden soñ, men hatırlatam, siz bunı yahşı bilesiñiz, diger arqadaşlarımıza hatırlatam, 2017 senesi, bir seneden soñra Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ yanında halqara mahkeme, halqara mahkeme Rusiyeniñ razılığınen bu meseleni baqtı. Razılığınen degenim, eger eki ülke bu mahkemeye barıp razılıq berseler, mahkeme nasıl qarar alsa alsın, ülkeler boysunmağa mecburlar. Rusiye bu mahkemeye razılıq berdi. Ukrainanen beraberlikte Qırımtatar Milliy Meclisiniñ bu yasaqlanması iptal etilsin deyip qarar çıqtı 2017-de. Rusiye bunı yerine ketirmedi. Ve bu qararda Qırımtatar Milliy Meclisiniñ rehberleri ve azaları serbest olaraq Qırıma girilmesi, çıqması fırsatlar verilsin deyip bu qararda bar edi. İşte Rusiye bunu yapmadı. Ama Rusiye şimdi bu mahkemede devam ete de. Bu mahkeme devam ete de, o sebepten Nariman, Nariman dostumuza, diger arqadaşlarımızğa ne qadar böyle isteseler de, ama bir kereden böyle basqın yapmağa biraz saqınır ediler. Ama şimdi bu Qırım platforması ötkeren soñ bu saqındıqlarını da şimdi atlayıp geçtiler de ve Nariman dostumızı içeri bıraqtılar. Deycegim, ekinci sebep bu Qırımtatar Milliy Meclisini endi ekstremist degil de, terroristik olaraq köstermek. Ve yaqın zamanda men şimdi bizde öyle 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 prognozlar bar. Yaqın zamanda belki olar bu mahkemeniñ qararını deñiştirirler de ve ekstremist yerinde terrorist olaraq da çıqa bilirler, çıqara bilirler. Deycegim, ekinci bularnıñ yaptıqları, istekleri Qırımtatar Milliy Meclisini dünyanıñ ögünde em qırımtatar milletini böyle bir terroristler olaraq köstermek. E, üçünci istedikleri işte Qırım platformasını şimdi olar böyle bir test yapalar. Qırım platformasınıñ, çünki Qırım platformasından Moskva biraz, biraz degil de, böyle ziyadece böyle qorqu şekilinde daa soñunacek farqına varmay, amma 43 devlet qatıldı, üç uluslararası halqara teşkilâtlar qatıldı ve bu qadar böyle birlikte olğanından, çünki bütün demokrasi ülkeler, dünyadaki bütün demokrasi ülkeler Qırım platformasına qatıldılar. Elbette, yazıqlar olsun, Orta Asiya ya da bu Aziyadaki diger çoq ülkeler qatılmadı, amma demokrasini, bu dünyada demokrasini böyle taşığan, alıp barğan ülkeler episi Qırım platformasına qatıldılar ve o sebepten şimdi Rusiye bu Qırım platformasını test yapa. Men tünevin qonuştığım vaqıt bazı diplomatlarnen dedim ki, tüşüneyik dedim, bunı kendiñizin ükümetleriñize biraz añlatıñız. Biz şimdi Qırım platformasını Rusiye düşürmek içün qırımtatarlarğa böyle basqın yapa. Eger yaqın zamanlarda Qırım platforması tarafından qırımtatarlarnı qorçalamağa böyle effektiv olğan yollar bulunmasa, Rusiye başlacaq demege Qırım platforması da boş oldı deyip, böyle böyle fikirler dağıtacaq. Ve Qırımda bazıları bunı dağıtmaya başladılar. Siziñ fikriñizce, bu Nariman ağa Celâl ve, demek, diger semetdeşlerimizniñ tutulması ile emir, yani direkt böyle Kremlden, Putinniñ masasından keldimi Qırımğa, ya da işte olar aytalar, böyle-böyle problema bar, qırımtatarlar seslerini çoq çıqarmağa başladı, sustırıñız ve endi yerli işğalciler işte kimni tutmağa, ne yapmağa qarar bereler? Şimdi oradaki yerli Moskovaya hızmet etken kişilerin burada em bu sualde, em başqa suallerde aslı rolü yoq. Olar orada tek Moskovadan kelgen buyruqları yerine ketireler ve elbette bu emirler hepisi Moskovadan keldi. Mende, menim burada hiç bir türlü başqa düşüncem yoqtır. Onıñ içün bazıları, men iç duydum öyle Qırımdan bir-eki arqadaşlar dediler ki, Moskvaya añlatmaya kerek de, olar bilsinler de Nariman ne qadar temiz, ne qadar namuslı, ne qadar böyle bilmeyim avtoritetli olğan böyle bir kişimiz da ve Moskovanıñ bunıñ haberi olsa, onı hemen içeriden çıqarırlar, azat olur diye. Böyle men bir yerde arqadaşlarnen qonuştığım vaqıt böyle fikir de işittim. İç öyle yalanmaya keregi, aldanmaya, aldanmaya aslı keregi yoq, çünki. Bu bilesiz, mına, otuzıncı seneleri Stalinniñ gulaglarda, çeşit türlü yerlerde özüniñ vatandaşlarını öldürgenlerine ve böyle lagerlerde tutqanlarına haberi olmağan degen böyle insanlar bar edi. Olar işte Stalinge muracaat eteyik, yardım eter degen bu, pek oşay şimdiki bu aytqanlarıñız. Şimdi men bazar künü bu diasporamızdaki çoq gençlernen, çeşit türlü ülkelerde olğan ülkücilernen, natsionalist ülkücilernen böyle bir Zoom toplaşuv ötkerecek de, ve tünevin maña dediler ki, Refat ağa, bu toplaşuvımıznıñ isimi ne olur, ne mevzu, ne qonu, ne qonuda qonuşacaq? Men dedim ki, biz böyle yapayıq. Stalinniñ FSBsi. Stalin deyim, Putiniñ, Putiniñ FSB teşkilâtı Hitlerniñ Gestaposınıñ ve Stalinniñ NKVDsiniñ eñ yahşı talebeleri. Çünki eñ tecrübeli talebeleri. Çünki şimdi bu Qırımda FSB yapqanı aynı Hitler zamanında Almaniyada Gestapo yapqanı ve aynı bu siz hatırladıñız otuzıncı, amma yigirminci, 27-nci seneleri almağa mümkün. Ondan soñra Qırımda bu kolhozları qurduqları vaqıt 29, 31-nci seneleri almağa mümkün ve elbette 36, 37, 38 seneleri on biñlernen insanlarımızı öldürdikleri vaqıt aynı böyle oları da çekiştirir ediler, qıynar ediler. Şimdi men bunı söylediğim vaqıt bazıları belki evlerinde böyle, bilesiñiz, raat-raat televizorı baqtıqları vaqıt biraz deyler ki, şaşmaladılar bular, ne deyler, çünki o vaqıttekileri zorluqlar şimdi elbette hepisiniñ evine gelmedi, Allah köstermesin. Amma siz de bunı televizionıñızda söylemiştiniz, men de bunı Qırımdaki arqadaşlardan bilem. Allah köstermesin de, birisini ana bu Asan Ahtemov kibi böyle gecesi ormanğa alıp barıp, qazılmış çoqurın yanında dizge qoyup, qulağın yanında, başın yanında tabancıden atıp ve o zaman kene de mağazlara, bu podvallarğa ketirip, qulaqlarına elektrik tellerini bağlayıp da bütün bedenlerine elektrik açması, böyle şeyler yapıldı balamıza. Ve diger balamız da bir denesi daa o qadar açıqlamay, sekizinci sentâbrde yaqalanğan ve bütün kün FSBniñ qolunda olğanlarını. Şimdi biz bütün bu olğan bu qıynadıqlarını, böyle her bir şeylerni yapqanlarını ögrenip, böyle bir, böyle bir degil de, biz oları yazılı olaraq buradaki Ukraina hızmetlerinen mahkeme davasını başlayıp, amma bu insanları ille bir vaqıt tapacaq. Çünki böyle cinayetlik yapmağa, bilesiñiz, bilmeyim, Stalin zamanında o vaqıt elektrikke çoq elektrik yapqanlarnı men oqumadım, belki vardır, amma Putinniñ FSB kişileri Stalinniñ aydutlarından daa çoq ziyade insanları qıynamağa ögrendiler. Ve elbette bu ögrenen kişiler çoqusı tecrübelerini Çeçenistandan aldılar. Şimdi Qırıma ketirdiler. Nariman Celâlnıñ faaliyetini biz epimiz köre edik, bile edik Qırımda. Bu sadece siyasiy faaliyet degil, siz menden daa yahşı bilesiñiz. Mına, studiyamızda bundan evel Edem ağa Dudakov bar edi, Qurultay delegesi ve Nariman ağa Celâl işğal etilgen Qırımda böyle tasiliy faaliyetler de çoq alıp bardı, işte, qırımtatar tilinde mekteplerniñ açılması kibi ve ilâhre. Siziñ fikiriñizce, Refat ağa, milliy areketimiz, küreşimiz, davamız içün Nariman Celâl kibi siyasiy mabüsimizniñ sesini kesme böyle ıntıluvları işğalciler tarafından bugünde-bugün nasıl şekilde tesir ete bizim milliy areketimizge? Şimdi burada olduğum sebebinden men belki de bazı kişilerge şimdi, bazı degil de, oradaki olğan kişilerni böyle biraz sertçe qonuşmağa aqqım yoqtırdır, amma Nariman kibi arqadaşlarımız orada milletimizi bu zorluqta, ana bu yedi sene devamında birleştirmek içün, beraberlikte olması içün yapqanları çoq kişilerimiz tarafından vaqıtında kerekli künlerde destek etilmedi. Ve rus işğalcileri bunı çetten epsini kördiler ve analiz yaptılar. Şimdi nasıl destek etilmedi? Misal içün, Nariman qardaşımız ve onnen diger meclis azaları ya da böyle aktiv milliy areketimizde aktiv faaliyet köstergen kişilerimiz qırımtatar tili coyulmasın, mekteplerde ana-babalar arizalar yazsın, sınıflar açılsın, öyle bu, bilmeyim, qırımtatar balalar içün basılğan mecmualar ya jurnallar yazılsın, abone olunsın. Men şimdi tek dil meselesini alam. Ve insanlarımızdan burada destek etmesi içün iç bir türlü. böyle bir fazla areketler keregi yoq edi. Bu meydanğa çıqmaq degil de, amma çoq insanlarımız burada destek etmediler. Yarın ebir kün Nariman kibi ve onıñ yanındaki olğan kibi kişiler, kişiler daa alınabilir ruslar tarafından, içeri bıraqılabilir. Ve o sebepten eger insanlar böyle yüzlernen degil de, biñlernen milliy çalışmalarğa qoşulsalar, rus işğalcileri de biraz tikaran saqınırlar. İşte, o sebepten men şimdi söyledigime böyle bazıları işitip daa çoq uzaqlaşmasınlar milletten. Baqıñız, bu men şimdi bu böyle çeşit türlü misal olaraq örnekler köstermege istemeyim, amma milletimizde çoq atasözleri bar. İşte, amma o atasözlerniñ manasını ketirsem, mana öyle ki, toplumdan ayırılğan kişi birinciden başı kesilecek. Toplumdan ayırılması mümkün degil ve o sebepten qırımtatar milletini millet olaraq saqlamasına er bir kişi davranması kerek ve bu bizim içün, bizim burada Kiyevde davrandığımıza episinden çoq büyük yardım ola bilir. Nariman içün yardım ola bilir. Oradaki kişilerimiz de bu til meselesine areketler alıp barsalar, oradaki bu bütün mahkemelerde, mahkemeler toplantıları olduğu vaqıt, tek Narimannıñ mahkemesi degil, ya da Azizin, Asanıñ, diger arqadaşlarımızla mahkemelerin yanına, meydanlara kelsinler, desteklerini köstersinler, bu qorantalarğa barıp, ellerinden kelgen yardımları yapsınlar. Bizim şimdi oradaki bu rus işğalcilerine kösterecegimiz birligimizi, birligimizden bizler, bizim birligimizden olar biraz bizden saqınacaqlar. Başqa ilâc orada yoq. Qoşulam bütün aytqanlarıñızğa ve bugün daa şunı da qayd etmege isteyim, malüm olğanı kibi, bu memuriy protokollar tizilgen vatandaşlarımız, 58 kişige qarşı da para cezaları çıqmağa başlanıla. Meslekdeşiñiz ve Milliy Meclis azamız İbraim Çigirtmağa endi 5000 para cezası rublesi çıqqan. Menim añlağanıma köre, şimdi kene de böyle bir yardım kampaniyası başlatılmalı. Demek, halqımız digerlerine yardım etmesi içün bu para cöremelerini tölemek içün. Ve. Burada Facebookte bazı arqadaşlar öyle kampaniya yapayıq dediler da, yapabilirler, men oña iç qarşı olmam, amma burada balaban bir problema yoqtır. Siz kendiñiz dediñiz, orada 56 mı 58 protokollar yazıldı. Bütün toplumımızın içinden 58 kişige şimdi para cezası verecekler. Ve burada çoq qıçırması da keregi de yoq. İbraim Çigirtma ne yaşadığını hepisi bile, qomşuları bile em azı. Ya da bilmeyim, yarın öbür kün diger arqadaşlarımızı bu mahkemelere ketirip kime bir buçuq, kime 3000, kime 5000, kime belki daa ziyade verecekler. Ve oradaki etrafındaki qomşular aslı kendilerini sıqmasınlar. Mana İbraim Çigirtmaya bugün verdilermi 5000 ceza, bu para cezası? Yarın sabadan oradaki yaqın qomşuları bir qaveye kelsinler da, İbraim dostum, sen cesaret bir erkeksiñ, sen bu soydaşlarımızı qorçalamaq içün FSBniñ binasınıñ yanına vardıñ, sen qaramansıñ, bağışla, biz oraya varmay olmadıq, amma biz de saña yardımcı olayıq. Ma saña böyle bir yardım da, seniñ bu cezalarıñ saña ağır olmasın. Böyle yapmaya kerek. Millet böyle yapışı kerek. Ümüt etem, sesimiz eşitilir. Ve Refat ağa, bir qaç teşebbüs aqqında da sizden soramağa isteyim. Malüm olğanı kibi, bu yüz bergen adiseler sebebinden, demek, Ukraina parlamentosında şimdi çeşit türlü böyle teşebbüsler seslendirile ve hususan menim yayınlarımda da bu teşebbüsler aqqında biz millet vekillerinen laf ettik. Demek, sizge tanış olğan Yelizaveta Yesko Akt Magnitskiy analogiyasına köre şimdi işğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ bozğunlıqları ile bağlı böyle Nariman Celâl aktını tizmek kibi teşebbüsinde bulundı Ukraina Yuqarı Şurasında çıqışta bulunğanı vaqıt. Siziñ fikiriñizce bu kibi areket, eger ki yapılsa, qabul etilse, semereli olur edimi? Şimdi baqıñız, men, olur, çoq inisiativlere biz burada qol tutarıq, amma birinciden men bu. meselelerde oğraşqan kişilerimizge çoq teşekkür bildirmege isteyim. Siziñ seyircilerimiz de bunı belki endi körmüştir. Misal içün, Qırımtatar Milliy Meclis azası Eskender Bariyev bu meselelernen çoq oğraşa ve tünevinleri 50 kişini Qırımda qırımtatarlarğa cinayet yapqan 50 kişiniñ böyle dosyelerini, dosyelerini hepisini kerekli yerlerge bular teştirdiler. Ve eñ azı da 150 kişige böyle dosyeler azırlana. Çünki bu biraz böyle tek cedveli yasaması degil de, insanıñ adını, soyadını gidirdiñ, er bir insanı qabaatlanğan, gerçekten de qabaatlağan insanlarğa her bir yapqan onıñ cinayetlerine izi qaldı ve o izlerini işte bütün böyle dosyelerge gidirip, böyle bu iş çoq böyle belki körümli degildir, amma çoq neticesi faydalı olacaq bir iştir. Ve bu işni biz devam eteriz ve devam ettiler. Dedim ki, daa 150 kişi sırada. Bu Eskender Bariyev ve onnen beraber çalışqan gençleriniñ faaliyetinde. Aynı zamanda Yuqarı Şurada gerçekten de bugün Ukraina Yuqarı Şurası tarafından böyle çoq seslenilgen ve çoq böyle yerine doğru söylegen sözlerinen bir beyanat qabul etildi. İşte bu Nariman Celâl, Aziz Ahtemov beş kişi içün ve diger basqınlar yapılğanı içün bu beyanatnı qabul etmesine 305 ses verildi. Bu çoq. 305 millet vekili buña qol tuttı ve şimdi bu beyanat dünyanıñ parlamentlerinde bu beyanatta rica bar. Olar da kendi parlamentlerinde Rusiye Federasyonu yapqan basqınlarğa kendileriniñ seslerini bildirsinler. Ve bu beyanat qabul etmesine, elbette, bizim milletvekillerimiz Mustafa ağamız Cemilev, Ahtem Çiygoz, Rustem Umerov ve olarğa qol tutqan diger arqadaşlarım çoq faydaları oldı. Olara da çoq büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Rifat ağa, biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Milliy Meclis reisimiz Rifat Çubarov ve Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti bizle canlı bağda edi. Teşekkürler. Sayğılı arqadaşlar, biz ise ne yazıq ki bu bölükni yekünlemek mecburiyetindemiz, çünki aman-aman yedi daqqadan, beş daqqadan soñra Zaman informatsion programması ukrain tilinde sizlerni selâmlaycaqtır. Soñki ve eñ aktual haberlerni mühbirlerimiz şimdi sizler içün tarif ete. Soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve studiyamızğa teşrif buyuracaq siyasetşınas ile Ukraina informatsion kün terkibinde ve Qırımda yüz bergen adiselerni muzakere etmege devam etemiz. O sebepten ekranlarıñız başından ayırılmañız. Körüşkence.